Stay. Two more left. It's closer. One more left. It's over. It's closer. I found him. 多分今までこれからも人生にないと思います。素晴らしい紹介でした。ありがとうございます。So, hello everyone. Yeah, Welcome. I'm this Alana is Pierce. perfect. If you don't know me, I'm a content creator and video game writer at Sony Santa Monica Studio. Stay. それでは改めまして皆さんこんにちは。私アラーナピアと申しましてサンタモニカスタジオでコンテンツTwo more left. ライターを務めてさせていただいておりますし、コンテンツクリエイターもやらせていただいております。Hello everyone. 改めまして皆さんこんにちは。ファイナルファンタジ It's ー closer. 16 One の more クリエイ left. ティブディレクターと原作脚本を担当したマイルです。よろしくお願いします。And hello everyone, my name is Kazutoyo Maihiro. I am the creative director and original screenplay writer for Final Fantasy XVI. It's closer. And again, I I'm found him. Koji Fox, Michael Christopher Koji Fox. I've been stage all night. And I have with me Torgal, Puppy Torgal. He's going to help me with the clicker for the screen. Yeah, So this is perfect. let's do this. 改めまして先ほどのステージにも出させていただいたんですけれども、私マイケル・クリストファー・コージ・フォックスと申します。でそしてこちらはもう相棒のトールガルちゃんが一緒についてきてくれていて、パワーポイントスライドの手伝いもしてくれますので、トールガルちゃんよろしくお願いします。It's closer. It worked. Two more left. Amazing. It's over. So, what are we talking about today? So, what are we again, we're here It's to talk closer. about One more the left. story and the lore about Final Fantasy XVI. But again, we're going to try not to spoil anything again that we already haven't spoiled. はい、それでは今日は16の物語について語っていきたいと思うんですけれども、皆さんご安心ください。 It's ネ closer. タバレはしないように、今までちょっとバレていないことは少なくてもバレないようにします。That would be a very bad idea. This close to launch, I think everybody in this room would be very upset with us. この発売が近づいてきてるタイミングでネタバレがあってしまったら皆さんちょっともうなんていうかがっかりしてしまうと思うので、皆さんご安心ください。避けます。16はこれまでいくつか情報を公開してきたんですけど、メインストーリーについてはずっと謎のままなので、このパネルもね謎のまま進めればと思ってます。Yeah, I mean, we've released a lot of information on 16 It's so closer. far, but I like to think that Two the more main left. story and what we've got in store is still quite a mystery, so we hope It's it's still a over. mystery at the end of this panel. If it's okay, It's over. is that? Is he drunk? It's over. Do you need help? No. Hi. The voice of Sid. PC. That's it. It's closer. もしかして One シ more ェフ left. の声優さん Security? Drunk? なんかよ No. She. No, he's sick. Okay. Well, if it's okay, I'd love to ask you guys some questions about the It's story. closer. Of course. I found そ him. れでは改めましてちょっとストーリーについて伺っていきたいと思います。はい。 So we've heard, or I've seen online at least, a few comparisons to Game Yeah, of Thrones. this is There's definitely perfect. like kind of a dark fantasy vibe going on. Do you agree with those comparisons, and if so, in what ways? それではまずちょっとファイナルファンタジー16の雰囲気がよりダークであってゲームオブスローンズのようなダークファンタジーのテレビ番組にもちょっと影響を受けてるんじゃないかなっていう意見もよくネットとかで目にするんですけれども、皆さんはそれとなんていうか賛成するのでしょうか。もし影響を受けている場合であればどのようにちょっとインスパイアされているかっていうことも詳しくできればと思 It's います。 closer. ゲームオブスローンズって One more left. 非常によくできた作品で僕もファンなので少なからずインスピレーションは受けていて、その中で多分一番大きいのがアートディレクションです。 Yeah, I It's mean, closer. Game of Thrones is a fantastic I found him. piece of fantasy, and I'm a fan myself.
I think the most significant inspiration we took from it was in terms of art direction. Yeah, 皆 this さんも is ご存知の perfect. 通りで、ゲームオブスローンズって、ファンタジーで、登場するね人物だったり、その舞台だったりっていうのが、非常にユニークなんだけども、さもリアルにあってもおかしくないように、作品全体をアートディレクションが徹底してます。And, as you all know, Game of Thrones is a work of fantasy, and that means it has It's this really closer. unique character Two more design, left. unique settings and world. But at the It's same time, over. they all feel like they could exist in real life. And that's throughout the whole of the series. It's closer. Everything is sort of really directed with this great balance and keeping it all One together. more left. これって皆さん簡単なように思えるかもしれないですけれども、本当に難しいことなんです。なんでかっていうと、少しでもバランスが崩れると皆さんが見てると違和感を持ってしまうんですね。でその違和感っていうのが持ってしまうと、没入できなくなってしまいます。And this might look quite easy, but it's actually Yeah, super difficult this to is achieve. perfect. It's because it's a real case of balance, and as soon as that balance gets thrown off, people watching, people reading are going to think there's something not quite right here. And as soon as that gets into their head, it's going to completely break immersion. なので、ファイナルファンタジー16もゲームに没入が途切れないように、ストーリーもそうですし、ゲームデザインだったり、レベルや BGM に至るまで世界観を徹 Two 底 more します。 left. So It's what we wanted to over. do with 16 was achieve something similar with that really high level of immersion. And that's the way we've approached it, from the story, game design, through to levels, even the background music. We really want to create this immersive world. 一方で、ストーリーはファイナルファンタジー16 It's 独 closer. 自で、 One more Did you left. know that there are 10 animals hidden? But of course, 16's story is its own unique story. It is the tale of Clive Rosfield. ストーリーの中で例えば政治的な観点だったり、その倫理的な複雑さっていうのは描いてはいるんですけど、基本的にはストレートにクライブ・ロスフィールドの物語を体感することができます。 And of course, there will be political closer. aspects, there will be some moral quandaries found within him. the story, but first and foremost, it's just a real focused narrative on Clive Rosfield's story. But yeah, I mean, I wouldn't say though Yeah, that Game this of is Thrones perfect. gets to lay sole claim to all of the seedy brothels and evil mothers and brutal beheadings in fantasy. でなんていうか、やはりゲームオブスローンズはいろいろファンタジーの要素が入ってるんですけれども、こういった、みすぼらしい召喚だったり、悪役母親とか残虐的に切り落とされてしまう首、It's 全 closer. てゲームオブスローンズが Two more left. なんていうか、ゲームオブスローンズが発祥っていうわけではないので、It's over. いろんなファンタジーにも出てくるんじゃないかなと思います。But that said, we did use Game of Thrones television series It's closer. as kind of One a more guideline left. for how we're going to approach the level and tone of dialogue in the game. We wanted to do something that was fantasy and felt really fantasy, but was not going to alienate users that weren't really familiar with that older type of English, which is more attributed to fantasy literature. It's ただ closer. 少なくとも英語版では I found ゲ him. ームオブスローンズのテレビ番組をテレビドラマの方を一つのなんていうか言葉遣いのガイドラインとして使っていました。 Yeah, やは this り is そのファンタ perfect. ジーによくあるよく似合う英語も使いたいなっていうふうに思っていたんですけれども、それと同時にちょっとそういう昔ながらの英語にあんまり馴染みのないユーザーにもちょっと疎外感を与えないようにバランス探していまし It's た。 closer. I mean, Game of Two Thrones more has left. this really good balance of authenticity mixed with this maturity and also kind of familiarity that ultimately ended up feeling both really dramatic and as well as accessible. And we wanted to emulate that. It's It has closer. that feeling One of, more left. when they say something, you'll be like, oh, that's something that maybe I would say if I lived in that time. やはりゲームオブスローンズの中で同じようなバランスがされていて、なんていうかちゃんと昔話されていたような英語表現が使われているんですけれども、馴染みのあるもう少しモダンな表現も出てくるので、そのバランスを私たちも目指そうと思っていました。で、そうするとちゃんとそのドラマチックな場面にはそういったもう重みがあって、他のところではいろいろ親しみやすい聞き取りやすいっていうような部分も作れたと思うので、はい、So moving on from Game of Thrones, the game spans 3 decades of Clive's life, the protagonist, of course. What can we expect from these different time periods? はい、それでは It's close to more left. 少し話を変えますけれども、 It's over.
16の物語の中ではクライブっていう主人公の人生を大きく3つの時代で描いていると思うんですけど、少年期、青年期、壮年期っていう3つの時代があるんですけども、それぞれの時代からどういったことを期待できますでしょうか。先ほども言った通りで、16はクライブ・ローズフィールドの物語です。So, as I mentioned in my previous answer, 16 is the story of Clive Rosfield. で、恵まれてた少年期と、復讐に燃える青年期っていうのと、さまざまな体験を、クライブがさまざまな体験をする壮年期っていうのがあって、この3つの大きな時代を通してクライブの人生だったり、クライブから見たバリス・ゼアの世界っていうのを描いています。And by taking these 3 different time periods, so his privileged teenage years, his revenge-driven 20s, and his 30s, where he's experienced a little bit more and sort of has that. It's closer, more left. By depicting these 3 different eras in Clive's life, we're able to show you how his life progresses and how Valisphere changes from his perspective and through his eyes. で、当然ね、年代が異なれば世界が変わっていくし、さまざまなキャラクターたちと出会いだったり別れだったりっていうのが待ってます。And of course, as you move through these different time periods, the world itself will change, and there will also be all kinds of encounters and partings with different characters waiting for you in each one. I mean, ultimately, Final Fantasy 16 is about finding what exactly it is that drives Clive. How he navigates through this kind of periods of self-loathing and then self-discovery, and then ultimately how he comes to accept himself and his role in the world. Yeah, this is やはり perfect. 16の物語はクライブ・ロスフィールドの物語で、その中で、原動力になっている部分をいろいろちょっとなんていうか追っていくっていうような話になっていると思うんですけど、まずはその自己嫌悪とどのように向き合っていくか、そしてそこから自分自身がどういう人間なのかっていうことをちょっと知っていくっていう過程もその中に入っていて、で最終的には自分自身と自分のこの世界での役割を向き合うというような展開になっていくと思います。I mean, but that said, finding oneself is not something that usually happens in a day or a day and a half, 40 hours of gameplay. It's something that takes, years. It's driven by a lifetime of experience and encounters, and to make that progression feel very natural, the only reasonable course was to stretch the story out over multiple periods of Clive's life. でやはりこの自分を見つける旅っていうのは、1日1日半、ゲームプレイでいうと40時間で達成できるような目標ではないんですけれども、もう人生をかけていろいろ経験を積んできて、そのいろんな出会いを通してやっと達成できるようなことだと思うんですけれども、そう考えたときに自然にクライブの物語を描こうと思うと、こうしていろんな年代を分かった物語を描くしかないな。This is the pyramid core. Something that I know the team has done to make it easier for players to actually track all of Clive's relationships throughout this course of time is active time looping. This is something in the game that can be activated during cutscenes, and it'll tell you who's who, what's happening with them, how you're related to them. I can't think of many games that have done this. How did you come up with the idea, and how do you feel it will help players? そしてやはりそのクライブの旅の中でいろんな人に出会ってっていうふうにおっしゃってたんですけれども、その関係性をより調べやすくするツールとしてはアクティブタイムローがあるというふうに聞いておりますけれども、中にはゲーム内というかカットシーンからアクセスできるようなシステムになっていて、でそこからこのキャラは誰なのか、そのキャラの背景はどうなっているのかって、どういう関係性を持っているかっていうことをいろいろ調べるようなシステムになってるんですけれども、もう今までリリースされてきたゲームの中で似てるようなシステムが特にないっていうか思いつかないんですけれども、皆さんはどのようにしてこのシステムの直送を得て、そしてこのシステムはプレイヤーにどのようなサポートを与えてくれますでしょうか。とてもいい質問ですね。So first of all, that's a really great question. Thank you. Thank you. It's closer. Two more 皆さん left. It's 例え over. ばゲームをプレイしていたり映画やドラマを見てるときにあいつ誰とかここどこだっけっていう経験ないですか？ So One more I left. have a question for you guys. Have you ever been playing a game, watching a film, watching some TV, and then this character comes up and you're like, oh no, who's that guy? Or the scene changes and you're like, wait, where is this? It's closer. No? Anyone have that? I found そう him. ね、僕もそんな経験いっぱいあるんですよ。Yeah.
I get that all the time. でもそんな経験してて、例えばその疑問に思ったまま Yeah, そ this の is ドラマとか perfect. 映画を見続けたりゲームをプレイし続けるっていうのってとてもまあ気にかかるし、ゲームの没入感をまあ阻害してしまいますよね。And you know, if you keep trying to play or keep trying to watch, but you just have that question gnawing away at you, it really takes you out, ruins the immersion. And it's closer. just Two more constantly on your mind, right? なので、ゲームの中でそれが確認できたらいいなと思って実装したシステムです。 And so we put this active time loss system into the game because I thought, wouldn't it be great if you could just resolve that question inside the game itself? It's closer. One more ア lap. クティブタイムロアっていうのはゲームの中で It's over. いろんな情報を知ることができるんですけど、全部がその場で知れるわけではない。 So active time law gives you access to lots of information in the game, but it doesn't give you access to all information at all times. 例えばカットシーンの中だと It's closer. この人物のことを知れたり、ゲームプレイしている I found と him. ここどこだっけっていうそのプレイヤーがその時に必要なものっていうのを厳選して表示をします。 It selects the information that's most important to the player at that moment Yeah, in time. So, for this is example, if you call perfect. it up during a cutscene, it might give you the information on the characters that are actually appearing. And if you call it up when you're playing in a particular location, it might give you information on where you are at that point in time. ですぐゲームの中で調べてすぐクイックにゲームに戻ることができるので非常に使いやすいシステムとなっています。 And so that means that you can just look up the information that you want to know straight It's in the closer. game and then Two jump more left. straight back into playing. It's over. So I think that it should really help out players in that sense. And no spoilers. ネタバレもない説明でしたのであ It's りがとうございます。 Apart One from more active lap. time law, in the state of play, you guys briefly showed us a few in-game characters. I thought would be very cool in regard to keeping up with what's going on in the story and the lore. はいそしてアクティブタイムローズから少し話を変えますけれども、ス It's closer. テートプレイの中では I まあ found なんていうかゲーム内のキャラクターがまあストーリーとロアとかいろいろ教えてくれるっていうことを紹介されていたんですけれども、 Yeah, this 非常 is に興味深い機能だと思っていました。In Final Fantasy XVI, we have these two great characters that you see up on the screen. We have our Loresman, Harpocrates, and we have Vivian Ninetails, who help out with the game's lore. そうですね、もうこちら、今映っている2人なんですけれども、16の中ではこちら、語り部ハルコクラテスとビビアン・ナインテールズというキャラクターたちがいて、この2人はいろいろロアのことで手伝ってくれています。 Might be Two more biased, left. but I It's love the over. hand color. いや、もう、なんていうか、ちょっと It's over. 私から言うのもちょっとあれなんですけれども、ビビアンの髪、かっこいいですよね。 So again, It's no closer. spoilers. I'm not going to ask you for their full backstories, but could you tell us what their function One more is and lap. how you think they'll help players? でここももちろんネタバレのない範囲でお願いしたいと思うんですけれども、この2人の役割についてもう少し詳しく教えていただけますでしょうか。ビビアンもハルポコラテスも It's closer. 16の中で何かを知ろうとした時 I に found him. それを答えてくれるキャラクターとして用意をしました。 So both Vivian and Harpocrates are available to tell players more about the world of Final Fantasy Yeah, XVI this whenever is there's something they perfect. want to know. まずハルポクラテスからですけど、名前はねハルポクラテスって難しいんですけど、とても気のいいおじいちゃんです。 So let's talk a little bit about Harpocrates first. His name is a little bit of a mouthful, but he is a lovely and kind gent. ね、彼はですね、バリステの歴史だったり、風俗だったりっていうのを研究してい It's て、 closer. 暗い暗い Two more っていうのを彼の美貌録にこう It's 書き留めて over. ます。 So Harpocrates is someone who researches It's the closer. history and customs of Palestina. One more And lap. when Clive comes back from his adventures and tells him about what he's seen and heard, Harpocrates will note that down in his records. ね、先ほど説明した It's closer. アクティブタイムロアも彼に話しかけることで、見返することができるので見逃しても安心です。 And for example, he'll make a note of everything that appears in the active time law Yeah, system we were just this is discussing, so perfect. you don't need to worry about missing anything in the heat of the moment. ね、あとさっき動画が出てましたけど、いくつかの情報を彼に伝えることによって彼自身がレベルが上がって彼の持っているロアを新しく知ることができます。 And we had a little bit of a video earlier showing you this, but as you give him more and more information about Valisthea, Harpocrates will level up, and when he does, he'll also discover new lore for you that you can uncover that It's way. closer. なので、One more lap. ロアに興味のある方は彼にたびたび話しかけてみてください。
So if there's anyone out there who's interested in learning more about lore in the world of Valisthea, I really recommend that you speak to him very often. All right, and so my talk a little bit about Harpocrates, so I'll talk a little bit about Vivian Ninetails. I found him. So while Harpocrates is more of an expert on Valisthea's past, Vivian is more in tune Yeah, with what's this going is on perfect. currently, what's happening now. それではマイヒロさんからハールポクラシスの紹介があったんですけれども、私の方から少しビビアン・ナインテールズについて話していきたいと思います。ハールポクラティスはすごいバレステアの過去をセルモンとしているキャラなんですけれども、ビビアンはどちらかというとバレステアの現状を深く知っているキャラクターとなります。It's closer. Two more Clive left. is a very busy man. It's He's out over. saving the world, saving people, doing all of these different things. But while he's doing all that, a lot of other stuff is happening in the very closer. large Valisthea. One more And so left. he doesn't always know what's going on. So he'll come back to the hideaway. He'll want to figure out what's going on. He can go to Vivian, and Vivian will tell him all about what's happening in the other nations. やはりクライブ主人公としてとても It's 忙しい closer. ので、世界を作らないといけないし、いろんな人を作らないといけないっていうこともあるんで、なかなかバルステアっていう広い世界でいろんなことが起きてるんですけど、なかなかクライブ一人で Yeah, this 全 is 部 perfect. なんていうか研究していくっていう時間もないので。